Mwana mwana mwanju muri Ndizi TV and Siasa ni mambinge to konyana sembe keruto yitwa kwanda mangana mange Jumatatu engenya satu anjire aneka to ritukira Jumatatu botambe karo yaragirense ya monenu situjitwa kwanda Siasa na magendero ase studio yaitu ko mugani ito ikira ase studio ase mambi yaboni akwene kibuna ndoju kwanda mange nani kumwakira mbi yabone kera akibiri time ikire mapema anena bande barwa ko baranyura kini endo jeno ikire mapema na ndi muntu musubati na ndo ikire mapema mete rega ikire mapema na utoju kwana mange keruto bwate chinse chigana kware ni asenjera ya beno bena intukurubono go ikomari yeno nabo toma uchumbe awetera se nambera se skini ya urabu nabo kumoboli swali nabora atake comment lakini o comment positively na ndo tomeri boli ligi ya lirioraga ni anyaraga kwereneria se mambi ya boni ngo mwande libaga anyaraga go introduce go chaso ko nentara mwana ote nentura sense meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital waga sense me ya YouTube na bo tonyora Ndizi TV News yako nyachinga kito tweet at Ndizi TV News ende tanya to kusuka go jibosika na kwale ni kurubo na kwale ni kuruboniga bigajise to na mango to jokwana tiabona mweli baga arago kwani na ndi manyakani go chaso ende tumago suka go jibosika karibu sana mheshimiwa bona boko kwani ya mwanju molire omotebya ningo tumago suka go jibosika mbia mono Brighton aseri bageri ndio ko ngarigania se Ndizi TV na gokire kingu kwani aba gusiba minta chinse mo chonsi babeta bwakire otherwise una mwaigwa asa marieta no Okenyuri Essy mono imanyire bunanya ituga ekaro to gochanka indwete bo machoge bora bukenyenya buogechi bari mu amanyete nari buogechi ogaterekire Siasa posta na kenyenya chiduka ya chene nyaruka yae ase bono iga igondo omosene to machore kwekiama kia UDA kurugusiiga mbia kabisa Essy bono kwa tebire nkuru kenyali nabura de muntu mete muntu kutakaro jamana mosbati ona someta kana kula tunda kula tude yake nankari kwa somera to se wajitu ka somera jinze cha ja Nairobi arura ke ena chagete skuri ane koru kenyenya ona somete kenyenya junior ekero na igete klasi 5 nkagenda gusoma botende nkamanya kurua bumbia na koreta matemuane nkarangiri the Kenya High School nona arwete nkogenda Masai Mara wono mpaka bunanda mbia kabisa mimono mwanji muri wono kwegure tore na Essy Okenyuri korwa sense meri ye Senate mete gwate mochora kini bono mo Senate wono ya wete na bogo teba irinde omunta manyenga ng'akie tumwete na bomunta kwebori ngana kitubwata baseneta babere gose batatu lakini kwa katora bono jigote ari ng'aki yabete ase ng'aki yabete kwa kitoka bano mnete kwa katora bono bono nyora bantu bari bakorire tikorukaria na bona taka na boruba kwani kema to kujaka marathon yake na bono nyora to nyora baka riko chikuba sugeri bono bokora bakwani akego kera ndago tumena na nche ringi irendo share na bantu babere batatu tumago suka gochibosira bokora kwani antu babere batatu esinas ono maite tingo chaga kubarangirie abantu babasani bane na bange lakini ngokone abasani bane korubo machoge burabu machoge chache bugetutu north bugetutu south nyari bari chache nyari bari masaba wonchari na bugirango abasani bane bare chinse mechi chonsi bantegerete mambiye na bakwaniri bona otumire ringi yibona bogo bashera ke inde tumaya ko gendera mbe mono mwanju muriria on Ndizi TV era ni gotore na Essy Okenyuri oyore mo senator asensi to ya Kenya na juko kwana mange ngaki development magendero na ki atote na bono mero beliki abekire nere gesa choro ko bo mo senator na ki akoro bokoreri bwae na na jote na India soete Siasa miaka ya magendi soete Siasa kiagara na bogo na Essy na bono meto swat mero bade ya miaka ya au ya miaka rengo uade abogora debi miaka injini gombwate miaka 30 yebona ebona tutebe indi wajagete sense mo yage Siasa ni wajeto so Siasa na veire ase Siasa terike kagitambe mono
lakini ase ya muriro ya isika na bere miaka 5 iga nigo nachagete siasa yane ekaronko rigereri buya ndo chinge na ibore tu ase siasa una kwa igu ne manyina te banga tatana gaterekire siasa bosongaria eyue gakora abantu bakamuruka mchujo ene ribuge cyo motereki motereki o siasa yes bona karonko rigereri nkoranga nere kurwa soro iboro igona akorire siasa nachagete kurwa ase university university na boretie kerogo kio borai bwa banafunzi nkaba kingo choru no musubati omotangani koba vice president ye union ya banafunzi inkomanya kurwa abu na chete iska bosonga antu achagete kiombege korukunga Kisii Youth Alliance asaba members barenge kiombege banchorete no mu teneneriobo kurwabu ngachanga soa mangana siasa bono ye chama engakeri Jubilee bono UDA igekero korgiringa naraberire kwaraberire siasa ibona kwa thana tato mino nero ko motivated yake gosinero gertu gaswa siasa mono nanjete sana gotegera naringo kwana nonye narengo moke uko mubwati naringe goche town gotegera bunaga kwanira abantu igobonero ko motivated kabisa mbia kabisa bona karo kwa renge school ye arangwa ate ona kwa renge student leader arangwa mathena kano chiko ba ase kerenge kigende kwa ikire Essy dingote banga na manyete lakini na manyete ngana tagete ko basobura uburai bwa siasa igekero na roche nga abanafunzi bangigenire na kongari bagerio nkaranga ibageri tindiko chigotiga igo tiga tokoro toiro burai obumpakanga toro chimasa imara ari asena renga bamanyi na barenga abangire chikabira chindi lakini nkaranga ndote tindiko nyetigera tiga ngende busiasa abantu baminto na barabu osento bokabokina basaye bande baswasa mangana ekiombenger watana mwajagete kya yutsi erirende inkero ngenderete gosingenderete ekiombe kinkegenderete lakini asinge njobona soira se siasa ye bari barengo buno officials bakibwaterete because ikiarenge community based organization igamangana mange tware gukora no gokonya abantu babwate buremerio ao mono igo nkiarenge piwa linga siasa yoka bona apart from that mino gokorana oso ase siasa usikumurigireli oso ase siasa nani ngoyo ko motivated na yaya na inche bono tiangirwa nerenso ase nsema ya siasa kiara na tari siasa tangana ora asigete apart from that mino nani ngoyo ko motivated oso ase nsema ya siasa mono umaite motivation ekorwa ase gintu bwanchete nchomo nyene nanyorete ngana njete kubwati sana siasa na mangana agendereta asende igoncho monyene nkaranga ribaga nkunya kubwati abantu che nchomo nyene nabonko beginti kintagete igobono ngachaka kubwati ginkoranga ngaki abaraya bachorire bakora ebintu byabo nanjete sana kubwati the current president okuruku William Ruto enga kieria remember krona enge krasi sano nemo kero to bwate campaign iria yes na no ibon referendum eskur na rengira kine krona enge kugunga chira licha chire ngogenda na rengo kwa school bono mira kabisa mwanju mureo ni wethini otonesi Okenyuri senator Essy Okenyuri katote de kwana mang bon tota katora twaja ke sabari ya gisiasa ari itangana ke gete mpaka bona ari mo senator na kutona to kwana bona botoma libori ora ni kumoboli wetira senseme uswetira sinambira seskini ya urabu kwa kona bogotoma wetira senseme yimitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital kwa senseme ya YouTube na botonyora Ndizi TV abu Ndizi TV News abu na botonyora ndekwa tuma ujumbe auto anyora senjera ya bene kabisa bono Essy nitakina roto den ngakibono ya igeterende ngakikwa manufa ko grassroots paka bono national level mwederende troji kwa lole William ngoja bakale gotama kwa lengo kwa renge skuru kwa gen ani ngakikwa manuva paka bono paka national level
bono ekero nakora university na graduate 2015 tugacharende amo n'abasayi bandi buna nagotebi tukagenderia kiumbeki gia Kisii Youth Alliance igekero twagakorire chi function cheito nkumirana twengi n'abantu awa ekero nanya kumirana n'abantu chi constituency gweta nkarosia basani na inje lakini ekinda atebe ngagia nkonyire mono no gwesuguma gukora ebintu ebi umaitera bokumanya gukora egintu lakini oikaransete yani gwetoma kwa ibi sana gwetoma amo n'abasani abanakarosiri abange babo n'abantu abayabari igo nabo omonto agoteba ng'antu bwate function asegete kwagenda gokogenda kwa rosiri abasani bandi ekero nacha bono Kisii Youth Alliance yeyu akeigo ekero yaika 2016 nkaumirana no mheshimiwa Kuruku Moses Kuria uchete ni initiative yae kupunguza mzigo tukamukonya kuchora chi signature Gusii lakini exercise kerike kaba very hostile wono tugatiga kurwa buch campaign cha 2017 cha soiri na ndio mna nawote bina njete sana gwatend chirali ngwanje kabisa ase rally ya mona achiete nkoinyora kabisa tu achiete nyantura go stadium murai bwense no arenge no mokonyo ngaki no murai urkenya torenga obisi ebo engaki yo basairinde bagoteba nga mbatagete kuane represent birenge ribyabo narenge getie kyo tauni ya narenge kwenye nachire chirali chinde na rosire bono litkweringa timuka lakini ne kanyoro musamario ngete lifting igegeti kerikya nyantura ekero na kanyantura go nkanyoranga konya abantu bakwanire ninchenganyire nabona abegete cyanga cyane cya Jubilee rende chirikira bungu Okenyuri nini bono bantu bari be umurayo monene mbante neneti kero na korete gukwana umweshimiwa William Ruto na ndangereti agantebi una narorire ninganeti tokore gasi naye in 2017 bono chinga kechi chinde na kandorire lakini tamaite ncheningo rushina bokoro umuntu rende ringe ko describe unga the lady with Kalonzo hairstyle tamaite tariane so na moko gendera lubori ngakira tarara muskorio bwate duguni ya Kalonzo hairstyle wono so ekero twaru abu chikure chiga kurende na bwato gosemerego koba nominated buno mu MCA nomination timbore tikura lakini tenyari kaneti tukatware bina nini ankarange bine bingo sarinde chinsa tikankore binte binga ekero ya bete igo kumbo umweshimiwa Ruto na inyoretenga umusubati na roche Gusii aria tikangonda amanya ngaki abete rende konya abantu basoire chigasi in fact tuebiru rende nanda atere umetekero siasa kwera abantu bako move on very fast so ritukirimo kindi matatu kogenda ka Kenyanya ko resimi anege gwaku kubwate simi konyoranga no mokonyi bo monene bwenso gukwana inde bono riri William Samuel yes bono iri mokonyi bo marabe bono iri umete timbwati gasi bono kumburi nga Okenyuri mbiore ngomata bimbiande nkande okumburi nkyo gukora komata biya no buri mitogendrete okumburi abasayi bari bandi mwagakore na barabwe gasi ngaibari nkomweresa ogontebi bono umete bono tamaite ngakumbe tinyore ti bo MCA buri because na renge list lakini umete mangana yechi list na ende buna na renge Kenyanya bintu bigokoreka Nairobi na ari komanya igo muntu na chetaga korobo karabati ga bagan short change lakini arenge gochira ekina so bono enga kieyu nari rutanda angereti ogonte binchu Nairobi tokore gasi marogo biga actually tingi getika nguonchoka korina Guardian bus ya Marogoba ngaika Nairobi chinsa 11 cha mambi ngo print CV ane Kairobisi
abona nyorete gasiane intanganigo ebo no mokonyi bo murai bwense by then you work erezi me wate bina injibon Nairobi wachire kwa nyori bermo yabo yebo kera wagrede simienga kiwa vile dia keigo esiabuno na nchebono na kumite umete na ende na kuonete kawaida rinde na bwate namba yae eriogi tuna igwete nkaigunere bona ende ngakuminga nje kwanza no montomoke sana ngaki yako ngakiresimiga lakini ngateba ukuno gwanje kwa Nyasaye mermo ke kwa etwe bono na ngeteri bagabune assistant director research ased obisiria na bwate department kuruku strategy and delivery department area ya ninge kurigererie emerobiri ya serikali usichi project chirinchi korire na mono amangana tware gokorane echisemi echichobu bundi na kiki tware kurigereri mono tukamokonya kuigura chi technical training institutes Kenya ngima ekiagera Jubilee konya ya promise ria bana inchingango chikuigura ya enge technical training institute kere constituency na kina kieke nteke ne tu akorete kero na rengo visiria ngwa watho manyenga kieyo gose ngwa watho manyirende kero gochikokonya sense meyo na bwato bumanyi because na somerete Bachelor of Science in Information Sciences as a degree you na koreta a lot of research na research inero ya chete gonkonya okore gasi ase department yeyo bya kabisa bya binde ninje ngo platform getonde bya yonsi amanga gana sense ma interview to kona chabike kyara ne binge biko ba gomo jumoreria ni Okenyuri Okenyuri mo senete kala to kwanda mangano tena to debire sabali ya bono ya ge siasa ngakya ijagete nani ngakya sukire ochibosi bono to igira sense me ya nomination bono mo senate na kiwa feel nani ngakiroje ngane yacha paka bono uro mo senator since it yake nomination I want to describe it nomination yo maite achi abantu bari barenge kuburi chikurerere bayetu chi ticket biji chichama baburi chikura bakiru n'abana inchi nende ngo twara tore bari bagochoru ne chichama erinde go icho riri bagariri ryo twara basubati ase bunge chonsi bere National Assembly ne Senate onekero na roche chae kema gitu kia tanga sirama bagari ngaichori ekero na ichori ngatoka ngina renge namba kianda ekero bochori bwaera UDA anyoreta abaseneta bachorire 2022 22 ekero go calculate igaba subat batakire ko gosororo 8 na injoroche na namba 9 nari trochi tingikeiri I want to ikere mono rende tugakora abantu bagachoru mpaka bu 8 bakairu nchengatigara lakini timbe timono na manyete ngumete bintebi oko wakubuno ko eguribaga bono nkamanyanga maybe ribagaria nengo charire asa manganande na manyete nga umusubati so ipantu yango chagochoru arenge buno muwaziri irinde ribagari toke nsoe trochi bakubwatie list bono narenge namba kianda bono ninche narenge gosoa next ona naboya bete so ipane kracho rubuno muwaziri IBC bakarigereri oyore kubwati oyorenge inche Okenyuri nabona achore tuigo nkaba ngatiani gu tare 8 November ebono ririkwa miseti ase kwenderi ntangani eristiri ntanga no ekwarenge namba kianda ngaki kwa fire yani ngwa kumethirende na gaki wete mwanya bandere na bogo ichana ke ngaki kwa fire mwanya bantu na bogo ichana lakini ase ngaki konya na korire gasi na umurai bwenso yo William Ruto na manyetenga arotari kweba bantu bari bamubwatsiri igona bwato gosemeria nga engaki anengochire nonye naba namisieke ekinde nimete nga mpaka geche ingo bwato gosemeria na netaba bosene tango kwa kwarengi kero goken se esabari yane ya kisiasa na twari rogo semera sana ase bintu byane byonsingo kora
tindi muntu ko give up rahisi. Turu kumoy. Bono chikuranjia kwa njia lakini ngaki Essy wa participate dia sensemo ya UDA kuriye kerose Kenya kwanza kuriye chikura Gusii ngwa participate dia sebona ai kwa kirete tu kura tete binga sinini. No kire na ndo mayo toka se list ase UDA akero ko inyoreri tu achagete na Jubilee asili na bakonyete sana ase obochori oboke bware koba ntwabwate parallel tallying center or command center ninche na tenenerete wochakira Msambweni Bonchari Ruri Kiamba chiba election institutions ninche na ariko bakonya yakko ariko rama tokyo agutanga parallel ye chama na IBC aye chama nintu twarengo eria kabere ntwakonyete UDA kuri members Gusii gaiga both Kisii na Nyamira na Kenya ngima eria gatatu na chagete kiombe kiari kurukunga women for Ruto ekiombe kiari ko mobilize abangina n'abasubati kubwate Essy Rai William Ruto akiruchikura eria kane na bete very instrumental as communication yae ige binte bibine mbiankonyete kubase list area igo timbete ase list area because omuntu amanyete gosinini na korete gasi ne tumita ase chama nkase ndweta abantu bamanyete onye kuinyorete October irie deputy president yachete Kenya mpaka togatweru ase chiarakati choko kwanera abantu ngagakitobwate Essy toiregente ketokori igo na korire gasi ase chama buya kabisa bono kwabere senator karobono kwabere list wasuki kwabere senator kerweke kia bono ngaki go influence abagima yaba Kenya no mu Gusii anyorende no sukire go jibosi Essy ritangani intunonye tore nominated egasi ite bwekaine ya bari bachorire embinto bikego bitarengaini bono bune Okenyuri igari ase senate ninde committee sato ingonde committee obochenu health nkabe committee ya devolution nkamanya ko committee ya powers and privileges lakini chirengeta abantu baito Gusii mono ni yobochenu na devolution mumanyete role ya senate nga no gwenshuwa nga chibesa chirure gocha sechi county ngokora chiregasi naende on the other side kurenda devolution chi county chitwa chana chirocho irinde nga ngo tomaturi chibesa chigenda chi county lakini on the other hand chibesa echi ngichigokora naende bune committee ngochere abwati specific issues wono buno roche case buneke kyo mwana oyo sagini neri nga senate etari convened lakini ekine getambo kerokange senate yaimugeti ku task the relevant bodies chiregabu komanyanga mbara bakorete kenkito takirego kora kurwa turoche naenda se committee yobochenu korigere tura mangana reproductive health afya yoroiboro eyuerenge tabangina ena choretu ase a women category so as a women category ne committee yekaron korigereri enseme yuna bonkonyara go push ebintu birenge tabangina Gusii amo nabasai naba Kenya in general because bono inchetindi station dinga Gusii yoka lakini asenge lakini asenge njobono ndo mwana bwa Gusii mwanonga mwete bono mpako otend ko korete bintu bingenga bono bono gwatebere na ngoma chimoro kore gasire iko no mo senator yo chore elected senator bono na butoto ketumana inchibono mo Gusii osebuno mo Kenya ningo boli nice na strangor Essy torangora gento kete osigento kete osebone to kubori uri elected na buna butoto ura to ngo to deyora kego lakini nataka turenda somutu mo kego turasiba maji turakwa na bantu birota tutumanya kwirena ngwirena turu mwanjumuri turene Essy Okenyuri oyoro mo senator ase NC to ya Kenya.
Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Soa asu mutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'umuguzi. College ya Tenacious Habo niyo iguritimirangko yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu cy'Kisii asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga guna t-shirt cha round neck, collar t-shirt, chisweta, chishati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe, ebitamba byukwarwa burere, ne byugutubu mwito, chitrack suit, chipajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chichisukuru ao, naboigo, nkokora bari embroidery, korosya bari chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga, gose labeling, nigo bagutoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling, gosumwa kirisimi Ruth, asenamba, enoti sanu na ibere noti, isato kianda, isanu na isato, isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori. Ebundi engia nigiye kororekana ritukolitangani agoikase mirimo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hooden plane, nichinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ire asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, bakeresimi asenamba, enoti sanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti sanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools.
esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kia mangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda inoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii. Mano mwanju muri on Ndizi TV akarone rete gutubwatia simambi yabone karutonesi Okenyuri mo seneta to kwanda mange igoro na kya chage nga kya swete siasa nga kya roje to gusko ujibosino na magendero ngito ikonyanyora asorongo rwa Gusii onye karo mo seneta bwense ya Kenya ngimekere talinse menda kurwa kone ni gare seneta sense ya Kenya mbara mwatumirichi SMS yeno Agnes Makoli akopongeza kipindi atanesi Okenyuri mbiemo na suko cha studio ayena yuko chiko musbati mutangani mujumbe asorongo rwa Gusii mbuya kabisa Andrew Matunda wathani kondani yomoroberi mbagumbago wajetibya kabisa nkwaniri mheshimiwa moteino torenere ga kiti gakore miremo emieru gorali asasiri elieta lyomo Gusii isaka bwosinde gorwa magombo enerane county ya Nyamira aoteana abotoketa basubati abaremu buna Essy nande mwakere mbyemono asogoja se studio omwana embosh aoteana bwakire buya Ndizi TV mbyemono ase omugeni bwe studio mumboreri edi bagali abasubati asorongo rwa Gusii kyago chikwene kuna abasubati na barabo bakonyegire ingo juru kwereneria Edwin Machabe aoteana no ari korujisa bajeje ngombe medrumes aoteana ereno mwana we skimu aoteana mbyemono ase show yabono mambia etokanyito iwe amagendero awo chikoreta ase county ya Kisii Okenyuri Dismas then today ndoche na mbuyemole kabisa abana ba Minto ba Ndizi TV Sara na Brighton na basogeire nkwanelyo magani ase studio mbyemono Charles Rango gato nera oteba no alime yomoroberio ase mambi yaboni ga Cynthia Mokaya aote no alime yomoroberi pongeza sana motegerali mbyemono ni gomba tegerete buye korujinse majiri cyanyanjwa mbabwate buye kabisa no mugani ase studio mbyemono gendera gutubwate gendera gutumaji SMS ino ya studio wetera se namba era se skin ya yora no bato ali boli tada ko boli eso Okenyuri oyoro mo seneta ende atotebi erali atorobedeti uno mo Gusii ko se asinsi ya Kenya ndiswa dina ko boli katotara sumuti mokona muntu nago task ya kuborenda haino mo seneta inkutara tokorere kubone elected koni totara ikabu ngwa maitena nobo mo seneta Essy umanyite nyasaye nabwate merubiria kirumuntu igero monyene na manyete nga egero na tongete Okenyuri kana chabe gintu giti lakini asa twaikirani bono iga nche nyasaye ndatebi mbyamono Oya kabisa pondo debina intu umuntu nago taskina medo mundo elected nae ntuko taskina turatokorere ki
ngakiuja babu igara watena role sinjima yitugubikana lakini denke tiki otibange Brighton umaite baseneta bari bachorire mbabwate kiganja kyabo geke barakore bintu aho naende mbabwate chinguru chie vote yaberie ye mubagwaka ikura bunge iyo induto tabwati lakini asoko okorigereria mang'ana nabo twensi tokorigereria mang'ana wethera si committee ekere report ya rikiru report enere gokonya mang'ana gete gwikiraniwa igo twensi no tore chi committee in fact buno mo senator ochoriro Kisii omweshimiwa Onyonka no tore nere committee ya devolution igo noro chenganto bwate relationship wengia na baseneta bande ekiageruma itetogokora gasi aibweka bakubwatere na bantu bande erinde monyare goikirania ikiringa kirimo bwate bone kero korigere buna nchibuno mu senator chorira na UDA ya bwate manifesto yae ekero twaga campaign twaga kwanire iska igo nchibuno mu senator chorire ni chama igasia ni ntangani no kuhakikisha mang'ana aria twabwata ase manifesto yaito ngokonya toro monene bwense kunyaikirania igo no rochekero monene bwense ikiranira mang'ana ayo igasi yakorekanire ekyo nakigente gitang'ani egento gia kabere na nagotebya chi committee chitore kubwatira na baseneta bande ekaro tokorigereria mang'ana are chi sector ao ngochi tori twarika chi report china chichiko inform ebintu bigo chikokoreka muroche bunenga kiri twenge korigereri umwana na royo osira Kenyatta Hospital ori obokombe bwasoeta omonto committee yaito yobochenu yaberege korigeria mang'ana aria report necheso ketinde tikonyekwanira bono iga but noroche igo noroche role ye senate asa mang'ana aya igekera abantu babwateti eseneti nero nkorostora machiko buna inje kurunsoa na beire omustari omutu ochangia chi debate tobwataria abo montara abori ng'ao mete bono mpaka tokwana irinda abantu bamanye ingikegenderete una bono nacha asa maskania manene ekiagera nitakiri gutira Nairobi amang'ana ya impeachment ye governor ya Meru na genderete lakini tinte tukonya kwanda lakini ine ye moyega stogo kora igo egento kende nche buno murai no komanya abantu baminto egasi yaito nereri nkitwa korire na ende nkitorengerete gokora kikira bakonye ni esaiga yo Gusii amona bakenya bande embia kabisa bone kero ori nominated senator koru toko bara koru Gusii gose Kisii gose Nyamira gose Kenya to bara Kisii Nyamira no jiko nyenyora ozebonere aba Gusii bare kira sabu nabantu baito no genda bono iga Nairobi in fact ekarongo tara iga montago kwani mbiore Okenyuri igaba Gusii baito bare kirase abuna abantu abamo nende ntori kubagwa ngabona senge nchondwete Kisii mu Gusii ore Nairobi ntote tukoigumanga naye enate banga no nyeruta inge korigereri ngenche no mu Gusii pengine nare konyora kirugeke because chikabira chinde nchiro na nchiro chichiatagete kero lakini asenge njari giretingwe no mu Kenya nere buno muntu onde nkanyora libagarire yanda soma SMS birisha tugwedra sense meri yo mtandao Facebook YouTube ya Ndizi TV News Douglas Yosora the Navel hard working senator, may God bless you and protect you. City 40 count 45 TV, congratulations Essy, proud of you madam, you have proven to so many youths that hard work, consistency, perseverance and reality pays. Winner Freddy Ayako out there analende kwa prove say youths ino monchari kabisa na nguju turu kwa na ina youths na barabu ngakiuba operating ngakirende turujino atabiro gwetoma aba wikabetome Eric Nyote out there my friend and boss Essy Okenyuri, congratulations, a very inspiration testimonial this morning biamono ino machoge ino machoge tokara and they are very instrumental already for our matoke rand
Your footsteps are really for many of us. We promise you our full support. Nyaituga. Mbia kabisa kwa wambiria kabisa na Nyaituga kwa nalio kwa wambiwa. Anderson Nyandwaro, Nkwani Senator Amaiga Mange, because I saw a senator from Gusii who went into the Senate and started the business right away. Very impressive and adorable for her. Biamano kabisa Anderson Nyandwaro no mind. Biamono Harrison. Harrison biamono. Nara sinte nyaboka otena bwakire buyani ngo gatemano korora senator ito musubati omoterre kabisa korora nango jaro tokonya soro gongorwa usimbia mono. Senator kwa na igoro ye jikamati ejore devolution na herit. Ngakiro jira jigo tokonya ne asoro ngorwa usi ekero turaro na mirobirende de kobekwa na serikali ya Kenya kwasa. Kamati buna ya devolution nkorigereriere amangana amange devolution egwete na mangana yechi county igo enga kende ons to bwate issues around chi county e committee yungo chere mena ko example na gote unoro chumo governor oyo issue yungo nyikwanira tore lakini SP Kenya neche make determination nganga kiata geteto proceed intugo cha Kisii gaiga bune committee kubwatira naba seneta banda se bungeria no gwenshwa ngachi county cha Nyori resources chibaganiti erinde babise ko kora bantegasi na ende kubwatinga resources chigocha ngokora chirigasi irieta keire to the benefit yo mwananchi because mwananchi tabwati monto kumo defend intumbaka tobegerere ngaye ebangeri moko nachu ma chibese chinga enegasi nere yakore igo intubuna aba senator kurwe nsemeyu inerega egasi itenene oversight te minute yo kurusia magosoka oversight nere na be minute nga kurigereri gwenshuwa nga chi county cheito ngokora chire bya ngokorera chira bantegasi asobya taringa mweta banta bangi barigereti oversight unese gigete oversight no gwenshuwa nga chibese ngotoma tore chibese because unabona gani metinga abantu bange mbara akanu ase chi county ichi lakini kero chibese chia tomiru ngogenda chira se miradi erito tebete oroche niko oversight tarisegi naende etokobwat etotakire ko koregasi closely nonye naba MCA be chi county ichi gwenshuwa nga barabubu na representatives bana bananchi chi ward igari ebinte bitogo sugumango korekana bire erinde buno mugusi boro buna Kisii ekero onyende baraya bonsto go koregasi yamu chi project yechi ko baraisi sana erindo mwananchi kawaida utabwati umuntu kumwegerera akonyeke abuno chikonte biko jino ko boli na rali boli eri umuntu natometa ubona kibo chikubadana na barayi bande indi kwene kina magendera koreka ndi gol ko boli ne kurente anda some ichinde ga Chospat Manyange senior kuremba Kasvillage. Good morning, salimia mheshimiwa hapo, tunataka maendeleo asegusii yaito kitu tunataka aimize wa mama au wasichana wengine wasikufe moyo, pia hao wapate kazi kwa serikali siku zingine. Swali kwake yeye ameajiri watu wangapi because tumewategemea watupe kazi tufanye. Ana kubone bantu bale ngoli gete ofisi yao ose bintu bino banya ukabati biashara no ligete bantu bande babere kwati na boku moira ni Vincent Nyandago from Kembu. Ni Vincent Nyandago salimia my good friend mheshimiwa Senator Essy Okenyuri ndo soma sense meriende ya moino Amos Yonsale awate abana following online from Mukuru Gwanchenga hadi tamati mwa kibindi. In fact, I prefer the leadership of Honorable Senator Essy Okenyuri. My message is honorable. Continue with the same spirit you have and I'm sure she will do better in the Senate. Biamono Agnes Makoli adana tuwate korujinse majiri chia Kemera. Dennis Matundra Nyangau atuboje korujinse majiri chia no atuboje the morning. Good morning team Mensaki watching live and keep good work. Biamono asebadi manda to maji SMS chino chitume goja studio. Epono toiranerie elio yabo oli kora mwerenile. Ngo tgangiraneri kingo tebayiga. Natebanga muisonde natianigu tare 8 November mbono I think na mbono na koromo tienyi fully asa mangana yechigasi etorengete koreta chi project chigo konya banta abange kubo montoyo
tari individual ikakira individual nonye ninche muisonde naso nanche nabwate gasinga kiyo turuchi nanche nange kuganya pengine ntaenge konyora kanga maybe niskande buna abandi lakini asengencho mbwate experience yeyo gotatwara gasi naende nche no mwana onka abantu barore gingo kina abaibori banemba manyire igoni understand it emichanda basae abangina na generally omugusi yagwetera igonto rengete go push chi agenda ne chi project chigo cha gukonya abantu abanga soboamo kubwari bagerimo naende nche buna nominated senator umete timbwati keganja china first rinke nae tu ibere yo mo driver no mo PA abana banka nae roje chibono ni ibere ababande barabunga ibako be ibona ko te auto chokorete binte bigarake bira konya abantu abangi oroche buna bangi na bari bakuoni chingeni rio bonyo umaite bono abangi na bari nkorose bare chibesa kurwa chingeni chiri egento montara akore no kubamenta maybe chibesa sekiganja kiabo erinde banyare kwegenderera nakikuwa roche serikali yegukwanira nga hustler fund erite bwati committee utakiri kumanya umuntu erinde umanya konyora chibesa rine simiao na nechibesa ryoko egwakane so intuntu bwatekerenga kyo konya abantu baminta senchiriyo na gusuguma bono turochinche ninchore ne kyamage monene bwense gusuguma monene bwense kera gocha gusia intuna barayi bandi bagusii chi project chiche chinyinge echigo cha konya abantu baito abu asabangina nabasaye baro mustari omutu yeah bya kabisa nantikan someje SMS ikika naende gingo kona cha Brighton incho monyene ni gondo musaye na ndo musubati at the same time ikibono kego koranga nimbwate passion yo gusuguma amangana y'abantu ababere abasubati nabasa ngo ikatura boto tena basanga yuko basugumera ibintu byabo salimia senator wangu tena rafiki yangu mkubwa waro requesting madam to look more into our maternal hospital especially delivery units more particularly our sub county hospital Kenya madawa hakuna mero beriki kwa bekire ende chikwenishwa ebingo kwalekana bire oyago kunonyoteyo eriki from Magenje ward nena kubonene ngakiko chikwenu friends ebinte bibe sasa uwiri ngakiko chikonyara abantu batarikiri ngakibago chikolikwa no ndokoboli mbiyamana on Ndizi TV as okomwarigania honorable Essy Okenyuri aka Nyaituga oyonere eriogi ryomosae Gusii ngima Penny Moega tuned from Ibonyando Osune kambia mono I'm Joshua atati niko na furaha sana kuona such young lady kuwa senator under UDA party now bottom up is working we as youths tuko nyuma yake let God help her corona bottom up gongo korere mona deire Angasa John Grobo congratulations senator for the good work you are doing to your people for the few days in office you have outshined all the senator ineberengere byae keep the fire burning mbiamono Brighton mbabu atete buyakorwa kemera nkwaniri Essy mono motebi ntwamwariganirie endi ya pash ya Gusii professionals and politics next year kwariganiwe pash ye ngoto tebara sekali go kwariganiwe professionals nara nero tena Senator Essy Okenyuri is a really bottom up. She came from scratch. Now she is sitting with big bosses around. She will change Gusii politics completely. May God protect her. Wendaktal Douglas Osoro atena tiganya sai agoseni nande akorende. Mbia mana sabani manda to tamaji SMS chino jase studio. Essy bono nande tigana kiuchi kubwatesia abara ya bandi ba Gusii bonsi torena magendera ikirandiki ala to okora ebieka na bora sumu Nairobi lakini okanyarana ntobwatereneti bindebi kwame. Kiuchi ko bwaterana bara ya bande Essy mbia mono Brighton nabategereri enachaka kingotebanga nonyene kero ko ontegere kero ngukwana semiga wa onkogenda ninde very clear nga ntagete kore gasi na bari bachorire na itokore gasi yamu nonyene kero nachiete muyegoyo bwa kina mama Katoliki Wenge Stadium na kwanete nga ninde willing okore gasi na bari bachorire
because onde tayo onya go succeed ka gukora gasere bweka bakobwatira n'abantu bandi because again to bwate njana buranyore tinke bwate oku bona kero to kubwatirana nkonyorore ngaye nkore toreke nchenko skumande nchiragete ontrocho waisa gotebanga ngokorore gasi aebweka njebune constituency ano mubungo neno yo ODM iko bono tinkore gasi nera sengenjare ODM ese mpaka tubwatirane twensi naba machoge turi abantu baito bakonye kugochoro kongorwa Kisii Gusii ngima abaraya babonsi naende bono igantu bwate bati ng'abantu bachore tunabangake bari abangu bari igo meaning nonye no gusuguma chi project yechi ndaisi because kingukwana ubunobo bisibonongo kwana umaite chi project echinonye echitakire ng'abantu baegu lakini wakati mwingine ngo dependire nganga kimwe bangete bunorogongo that's true bone kro nonye no muraibu ensa koranga abantu aba erio gineri mo babwate no mugusi korande nkoraringa igen serious yekempaka tokore nabakogie tikando iga ateboneke tigaba gusiba nyore ubuna bubya bo gukora igasi na bugwatira n'abaraibos buya kabisa kenara kodana Sovio Nywere. I'm super proud of her, a very instrumental, focused and positive-minded lady. He still stands to be a role model, starting from the dressing code, leadership values, and how she had created her agenda. Pia kabisa tuwedina ande bawa tena aine role model. Pia kabisa tigana ndenda aligere liberi setu kaiga ama uchikontenga kia basa ya barabu baro oberetie. Primary teachers tunanyanyaswa na tears when it comes to employment. Pigania pia walimu na kila teacher must embroid from her sub-count and no way teacher who have 10 years out not be embroid and those who have just 2 years embroid because of our upgrading priest to tete akaroteana na barobwegere abalimu bali kwe none community education na boko monyera bali bamwina alia na ramba onde nale na indoro cha utare ka se committee mo CS to bwate bu education no yonka igo ni maitenga nonyeka kunya gukore gasi abantu bande Kenya ngima nabo na into atu inyoretega amangana yechigasi inche na into maitenga amangana yechigasi yaro no mochando to bwato monene in fact inubuna Ndizi TV inda basabe mu market ya mangana buna ya matoke mono turochi Ndizi TV muri market ubure mibwa matoke because into bata banta bangi basumikita matoke na inde ba dependenti konyaoni gochi Nairobi na semo chinde barosi chibesa aso bwari munaro chembata ngasete tiga bantu baito ba apply gaki I think imbache babwati ngaumete structures inchiro chikobwati lakini asto konyara ntoteme usukumera abantu baito mbia kabisa Brighton babwatite buya korwa kemera nkwaneli simono matebi twa mwari ndiendi yentonya soma Gusii provincial politics next week Omboga Junior courtesy of breaking news WhatsApp group as senator yondo nore group eyo wana abuno ogale oyo Omboga Junior courtesy of breaking news WhatsApp ina boko nyora mangana yo na demono kwetrabo Brighton like father like daughter, this is our future leader wa machoge mbuyamono baba gamba igoro ya keusikia ngeri tingero jibuya lakini hata arende na mbuyoko gamba Ben Miller, a true definition of bottom up, is Okenyuri is the future of Gusii politics, especially as ensemo yeri baga lia basubat government political space na lio baga tena dilio kwa aliri makokoti aisaba no alime yumurubira then Dennis Gekaramose then Nkwane Senator Essy Okenyuri Gekara yara na mbiamono kwene kibuna wa kwandi mheshimiwa na ero gokwani Joseph Mabeya wa Kisii Ndizi TV have worked closely with mheshimiwa since 2017 and can attest the young lady has a plan to the youths in the region and Kenya at large. We need such a focused minds. Mbiyamano Joseph
JMO mabeya oine no maita ko tema ko de mermo 2017 kono bato manya mbia kabisa mbia mana bali manda to moja SMS yenu jitume kabisa chiuga se studio karma ko pongeso murobe na karma ko pongeso mweshimio ali kirimo ragani atiko tokorera buno rogoro usi go sebunensi to ya Kenya konto ana to komoreke ka to nezi Okenyuri ore nominated senator kibono mo senator kiara roli akora na bibu keni ya ba senator bonds bali ba kora sinsi to ya Kenya montura kwanira basae bara budna basae metengonya ko te borina ega sinire angio nero ronto kireti chiwe lakini mpaka muraiwense na tebe terende na mabaga abasana ngakibano roche na abasa banyore mabaga usinkira koru banyore emirimo na kwa nanga Kenya na Gusii odiria basai na bange sana nende na teba no nyene kero to aringe chi campaign omonene bwense ni gare goteba adigireti asabanta bangi bagocha konyora chibesa bagokora ebintu byabo biri bagokora ikiage turi guchigo change umuntu naro kuoni chingeni ere naisa negative na kuoni chingeni echu ne chibesa akorosi umuntu naro koro okoripe achigari naisa ebintu bimoremete mbike incha segintu turarigereri inkeringa abasaya bagokora bintu awawo ngakibara nyore chibesa erindo nyene stock babwate bamente onye ne chi spare part gete batete commenta bamente enchireyo abante bagochikoba self employed na bari bande bono baratigare na bono bagwa apply chichinde tosugume gwetera basani ne chi line chiri tobwate lakini gente kenene nabantu konyora more resources bakore chigasi chiri bagendrete gokora because Gusii kerongo etatini kora musayo gutaraiga egento nkera gokora mbari bagocheze pool mbari bakonia mananasi ska mbari kinyozi mbari jua kali mbari bakonia matundari tari raisi onyore muntu gwitana na bosaigonga tari gokora kindi abante egento batagete is an enabling environment gokora bintu biri batagete gokora. That is why torega iga inchebuno mo senator ore nominated ande kiama kia UDA wenshwanga omonene bwense chira chiria ireta asabasae nguikiraniari orocho already na kwaneta mangana hustler fund ya bete launched ni maitenga chitamutangunchirenke igo Cuando barba kwenye mochi bao tena tiri konya bantu lakini no manyete naende muntu tago kwa besa ngaye bono onyore chibesa tu utakune ekirenga ki hustler fund iri eyaringe ku encourage abantu ba save chibesa ekagere koroko sabe loan area echinde nkogenda chire immediately as a savings yabanga nonye gutumika chibesa ichi as a project yobwate savings inkenchiro eyuere tofauti na fuliza ejitobwate fulizo metekero koegu turi go save chibese chonsi ugutumika na ndimba kuchiakana enere tofauti ya hustler fund iri aya igo kingo tebanga inchengo chigo kubwatira nande naba senator bande era undi ya senate ntubwata abantu abake naende tokubwatira na bari bande batwarire ubumanyi mono bense moya itoye serikali wenshwango monene bwense ngwikiraniare chira ireta sabasai bono gyojo konya umurai bwense gwikirani chireji aliedoja sabasai osino na saba Kenya kiana bono gyojo influence na go te vibrato ninga incho monyane no mosai igo ninga understand it ninga understand it nga kia bantu bintu kia bantu bayeterete noro chenga nonyana basaya bago tumachi message yecho abange mba manyete because na twarire record yogo korega sina bantu ange naende gotegeranga ngakibago teba umete tokoreta gintu bantu batatagiti okurategeranga basaya banga kibatagiti abasaya mba kwaneta se youth chat eritwa presented inga kirie campaign na kinko insisteringa amagani abasaya bete presented as a youth chat area to the Kenya kwanza government kurua sense moya ito ya machiko tosugume twenshwenga chat area very realized because turochina bogo sumero monto ya megas umuntu oyo mokonyorega singa kiego konya ababande bonse batabua turuche challenge nera igobona ko tane kirenga kirange na abantu babe empowered no nekine sibyo se byombe bibare more resources
orocha abantu already mbare ebyombe tari ngamba maiti mambo ya ebyombe ebyo look at bono bunase nkurunje kenyaga ari echiro abangina bari babo Black babo Mary Samuel abangina bari mbabwate ebyombe byabo in fact egento barabaganyete ngamo resources banyakugare ebyasara byabo noroche ekero twaringe campaign omwana ne bwense ngo changira inge ebyombe biri lakini bono ndutagetinga senga bono nero kurusibesa mufuko directly tigato tware enchire manyirenga ebyombe byechogete enchira nere bakonyora chibesa ekero bakore byasara bakana chibesa echi enere enchira turakonya abantu gwiteninira batari kuganyanga bono ginte kikyari mirenga kingokora umuntu etenene aitenene rero monyene nonyega kuri chibesa cyamanyanga ni chibesa cyakori nabagochikorera kende gyonsi atagite in fact nonye egesa kukegete nenerete ekero korigere bonega nonye basaye mbari konyomo maite koze nyomo nechibe nibo yawe kero bakonyore nibo na barba banyare ko gutwara chi family na kugendererie kenyoro mbe kabisa bono Essy kwarabeire siasa oskwarabeira sorongorwa Gusii nkorore na muchando kyoroje ojande taba Gusii nandore ko badresi na Gusii yare ko genderake etware influence barayi bari go jamba bakonye mujando roje umodoroje ora badresi na bakonya na basaye konyore mirimo Gusii kuwen tingo te bangu ino muchando mente bono twenge kuiburu to korengere ninje yemo ntwarenge koba bunaturi ube nonye Brighton ni nonyore nga mwensi emo korengere ritese muina bogo kumi njibono nkurigererie nchiraba Gusii tore bunege ntekia ekiagira nkonyorura abandi bagokoreka abandi barengerere tiga umete bone bintu biri byonsi obaise kubeka amo nabo mugocha negintu kirakonyo mu Gusii igotaringa nakigwakeroka style gwa mijano ruri Gusii utakirikora abasoro njetindo chinga no muchando ekintu kitakere kokoreka ukurigererie ekintu kirikire positive mura capitalize on turigererie the negative bit ekagero bese kurigerie ngoyo tantageti nganto anchaini to go succeed because bantu mbago gwancha bonse bono nonye naye bunuramba riba kwangete tarikira umuntu gwanjete buno gutangaso kurwa lakini ubese kurigererie ekyo togosuka ukorigererie kia bono intubuna bagusiege ndugerie kia tubwate ngweto matore sana ngweto matore aso umuntu akonyararo ngweto matore bari Nairobi Kajiado Kisii Kirasi igono kubakonya batware enabling environment gokore bintu ibagokora that is the only way because ekero kumburinga omochando tubwate bado we are going asa mangana ari okurigerio omuntu oyo migas nende twakwanire kwembawa abantu bonse bya kabisa na haro radio nyoni agotena nkwandi mweshimu mombore na barabuna basubati ereno ale ro orwoba na roro donya na Jerusalem baroro buna basubati barabun barosie kakazi yabo buna basubati ende batokonye asorongorwa Gusii ndobwate kiumbe gya kewopa kire kiumbe kya abasubati bonse bari bunge lakini unokora kuburirwa Gusii Gusii bono kwanza ngokora turi gasiamu dochona nate abantu bwate nominated babere inchi kurubo machoge na ruoba kurubo basi donya mu woman rep Jerusha inche buna incho muntu ngokora turi gasiamu na basubati abamintamo na inde turi retinga nga kimbinto kiturakora birakonya basubati baminto kurugusia kumeta abantu babwate birenga tofauti lakini ekerego chamangana rengeta basubati abungo chatoramo na betanya rekane fully because kero muntu nabwata ambitions chiae sangino muntu nabara renga eke maybe ngento getorengere tuose competition yorarete lakini ase bintu biri birengeta abana inchi baka kawaida na indabangina birobyo ngokora tore gasiamu mbia kabisa Sinte Nyaboke akobona mbore mweshimiwa yempoto mabu ha project genderete nere mbia mono ekera wemireme twagoka lakini mubona eraroje ne mirimo nero abasaye barasemeli nando itoiraniria nage kwanere kyo nage kwanda natebanga ntuzakere go shift
Korwe gento geko benefit individual gochia se biribi ko benefit abantu abange. Lakini ina muntu osomera to bwari muri ndo musae umaitaro no amangana ichiga stari ngambono twachaka kunyukwana twanyakwana iri kurukare. Good morning this TV. I'm Halfan Vichanga tuned in from Embu. Say hi to my mentor is the game changer of Kisii politics. Oya karense meria Embu Halfan Vichanga. Ate abuna dende mentor yae na ndo kwandi buya kabisa. Bwakire Ndizi TV mbiamono baba gamba gambera ori message yeli nabature tyo koramine ti nabature ti bebirwe ultimate ngiamine Mpels from Nyamira bana ba korete environmental wa podcast yo twakwanire mireme wathena sekanida kire korete miroberio tubwatsi akego chinze penina mukaya othena bwakire biyambiamono ase Essy mukwani kabisa motebi na bago change siasa ya Gusii tigato bwati constituency endetorore na togosuka ochi bosio mbiamono Essy dingana ndelia bete marani omwana arusitu maiso nakiringaneri nguna krochingo chetnya kitali okaro mwana ringaneri rochenga kitakere ko condemned nande bantu bali mbara be kubiara wekabande osimuntara manyikana kola ali kwandanga ke mbia mono Brighton vuna na igeta na chiten karumwa nuria na inde na gikritie gekori kyomono moigwa samangana maye egesa in the morning kirine gento kyogo ichania na ende kya yani gego tubeke bichembe unabagusia sabantu iskari igo nenche na tebringa ebiumbe aho tubwate bibwaterane korabwata babegwa bakwanza ekiagera no chobwati meanwhile nkubwati tori kumanyanga kyumwana uri ako ba rehabilitated lakini abantu bari mpaka barabwatu kwanza narochengi no bwatiru isenko buri bwenga maswa n'abaskari lakini ibintu bunabiri n'ibintu bigutusaririe rieta ninta gete tubwaterana n'abarayi bande gosirie bikoro bunabiri erinde rieta reto ndisareka iskari lakini egento kenegente kebesana kyari ngaso mwana moke bunori in fact namoro chamariga akarua maisane mwana ubwata maisabere bontari gochikora at one point ekaro namo bwate tanto betinga moso kisko rosire uno metera ketinga kingo moso kisiko nkora rubura tamaitinga tari gochikora naine igo kenegento kyogo ichana nendo teta banta baba tu kabisa tomanyenga inkikiare omwana moke buno yokorerwe engenchiri ekine korukia bete kebesana sensemeria marani omwana ibon ta korarinda kinanya to bubweni obweni ra kene ogotarra tarore lakini ndito sabona ndo bari kubwa tomanye ngikire tengane gokorekana ende ababe example na ndo bate birengere bune bibibe mbago bikora sero ngorozi channel Janet onkwayo akoteana ngwanire mweshimi wa kirebuya ase studio mubodi na ebinyuwa byarekane korekana ase Gusii nabasana bako bitumeka mono no bosaribu akina ngakibarabara konye buna barayi ba Gusii okoro muchando yobwe binyuwa byasariria basaya amangana ebinyigwa abantu babwate chinchirao bako tumika chinga kichiabo gose otware stare yabo lakini na teba Brighton ekero tubwate environment abantu babwate chi project bagokora mundu tagutwaranga kinyinge agochigosoa ase ebinyigwa naso arasoa kesana igoto koirana samangana ritwa kwananga ndutagete gutwara chi project chikokonya abantu abange ekera basaya babare biombe bare busy mbabwate bintu bagokora chi maybe onye no muntu gukora supplies chio danchi ganyire nsangapi ugo chikobera ase kinyugo to chikobera ase engage di mano bintu mbakwenda kutumia mbagotwara na batumia ebara tumia kesana mbe kabisa karto endrete ko nyago morekerega na rombi mono Ndizi TV aso kumwarigania Essy Okenyuri ase
ase studio okwana ira mangana maya tusemere tibuna baisi kubwatira na baraibande Gusii nechi gokina gochi bosio nano then thank you Senator Okenyuri is a report map she came from scratch okinde ando ikiralia ikaransa nabaraya banene mbiyamano ase okomoreta se studio muriasi mokaya akobona moborina umuraibwense birengere kyabwate no rongorwa gusiekero ere babaire nere asamatuka mango muriasi okobori boyo naboko mwera neriesi kyanero mori muriasi kingotebanga umonene bwense utware relationship entambe naba Gusii no nyatara bo monene bwense ekrenge deputy president riri na ero monyena so bisiaba Gusii na bange tuarenge no tuarenge na kibagendi maremu sinde orenge chief of staff incho monyene aba Gusii na bange barenge chi ministry chinde igona bwate ebirenge rebya na Gusii chisabari kero kubara chisabari achire Gusii ane chinyinge sana koro kinga na bwato bwanja na bantu baito naende na intu na twa muikirange twa mubwatesi ntubwato gosemerianga chi project nyinge nchicha sabantu baito erinde togendere ne relationship yetu atwarire mbia kabisa dioki mokaya akobona mbori mheshimiwa erebuna mo senator oro omoke kabisa young senator motion ski intended kubeka ase senate inde jigokonya omokenya nkumuira ndingo tebange kirona asoeta ase senate na tebeta ase chi interest chiane chiarenge naende na ire chiwiki chibere isa to settle down mbache barore bintongo kora in terms of chi motion monomona ase chisemi na sobo chenu abuno ebirengere byane bire aseme obo chenu yes obo chenu ne chisemi because unabona igorigereri we are talking about amangana climate change climate change nonye Gusii chinga kinchiri twa kagerete nga mache ta kobura chindoche lakini toikere chinga ki ngamba ka macha aburete chindoche ekera macha kubura chindoche that means bangina na bagenda roche macha tayo ekera bangina bako genda roche macha tayo meaning nonye bari bakogonki bari konyara kwa aba kokogonki abana enda abana bana buturigireti chinga kichia mutu ucha gokonye kinyoro igo nimbwate birengereri ebyo byo kwana mangana yabasaye mono nabasubati ase chisemi no bochenu ase bunge a process nero yo koreta chi bill kiango igonko bwati tore chi procedure chichinde ekero na retira mangana ne mbache barore ende ni maitenga nko bwati bare chi debate chiane ase senate nko basabanga banya kubwati naende onde bwanse ubwate kenda kaitenga ntoke kwanera ase senate gose korosi chiko rinde na bakongikira social media accounts chiane mbachibwate details chiane mo chibwata bana ba minto mbuya kabisa na Tiberius Nyanga watching our senator Okenyuri live mbia mono senator di swali kwa borian nari ndiale ngora kindende mheshimiwa danya kwanda bone ikiara mbona bawuji garansa se kamati eri ayo yakobore mangana kawira mwangaza mbona bawuji garansa sense meli bona barore na kibawo chikorawa no nogere bunge Amazon King pamachikora na kibawo tagonya kwanda boniga ikiagera ibono era abe maminja yeri chiko mbia mono lakini netu arori swali yao na acha next karara anya to mubuna akara bete mbiji dende ngakota mwegerede beno muswati kusinga kwa mwegerede next time mbia mono kero ende to kwa 90 failures nyanga tande etia sagu tugochiko rakini ate ano alime yumurobere chosha nyakundi ate ana to bwaziko buya kabisa no alime yumurobere abarabu disabled abanda badariko bale no bale barabunga ki barabu bale no bale ko igwa disabilities ngaki barabu yes Brighton abantu aba bonse special interest groups abantu babwato borema abasubati youth all those are special interest groups naende unanateba ebinte byonse bye bigo cha konyarekana karato kubwaterana n'abantu aba bonse umayita believe nga umurayo muya nudio gotegeranga ngaki abantu bakomote
ogotegera ng'a kia abantu batagete kurwa bumwe igwana nanga ekena kikinya kiranyarekane ekenge konyarekana osonye nge konyarekana what alternative twari gutumeka konyora manganayo oroche example bune ki umwana uria baby sagni umwana uri bono we are tasking the National Council of Persons with Disability because one automatically ko bare member ya ekera bare member he is going to benefit from a umbrella oroche eknegente ke moroche igo chis pension interest groups echonspi chincheranchiro choko deal ne byombe byonse ibyo bari barase chi group echimba manyete nje buno muswati ni maitenge krona maybe nago seiru fidanero usabanya ke abagaka bekinyorunka rimbaro baragamba mangana yu usintu intubune family togambe bintu bunebyo igo ntobwate kerenga kyo korega sine chi special interest groups echichonspi abua sabantu babwato borema bari factored in mbiye kabisa Essy keronete kokwana magana na Sophie Onywere athana ga keyboarding go center nerara kwanda igoro ya teenage pregnancy mo especially ni Gusii ya beribobe ikiare gondori gutwara bana bagochiko babuna inwe ochi next kero kero mwana nyaro britanya nyaro mwana na obugima bwa brasareke ngakithora kwana ringaneri especially ni Gusii intubu nabaraya basubati kurgusi tutakirigo chama gukora mentorship umaitege ebinte binonye toko bigikeri tutakirigo kwanira abaibori n'abana mentorship yengo konyera umwana koranga yonye ndrina banchiragete this is what I stand to benefit erinde tebanga etukonya kubatebia namagosa umetekero konya gotebia umuntu igo naria kogendera gukore gentekyo kera bwakira ngyote umwana to kuna wikakune bakakuna manyanga ki rangi ene ringi yako bono in as much as to gukana ngegenteke mbobe lakini keri kwamboringa intubuna basubati nkitogo kora eyune project ye moto takire go chamo osemia abana basubati Gusii erinde na intuba babe bantu guchimambi into twaregesa kunga bono ntubwati nyaruka chira so enonye no bugambi gosiga sigete yes igo ikaba yani banyora maigeri aisen ekitoto tijire kangisano ne matokore amoroberio yo karondo jena Lydia Nyoni no arime yomoroberio amepongeza ogwakerembia mono asokonyali bagago justice studio tadiraisi lakini ogwakere na mbiyamano chosha mukaya mbiyamano na some SMS yao ekarondo jena mwaendele kuchituma goja as studio nara nere tianda nyarora sinini Essy Okenyuri has proven to us youth that the royalty are working nere ingwa kanere neyo tate diretaria era lakini ende otebire boyo korre kwa ngira yo sana ya nedi okay bina ekerona cha kana gotevinga inchini umuntu I rarely give up ekerona cha kiregento nguchinde nage kora kabisa ne chinguru chiane naende gusabanya saye ngange chinguru nkore gento na chakire in fact ekenegento kenda basaiba mintu batakire kwegera kende gyonsyo gokora gekore kubwato kwegina nga entekyo nabo succeed lakini onye kugutwara chitangutangu eteri gochikoba raisi ogotwara kwegena naende gweto marende ende kwa interact n'abantu barabe mentors bao kogokonya kuikirania birengerere by'ubwate embe kabisa bono ninkani urobo sembi wabo mweri ujasoma njumuri kera kero chito chitiga dita Kenya tokore urobo sembi wabo mweri asemambi yabone ujasoma njumuri nande keriaraga niko manya kurwa sore Essy kingo kora endugiane Brighton enaga ni gotebanga nonye ne keruge kinanyorete it was as a result of hard work okumwigena Nyasaye no gutakwo moyo iga abantu baita se bantegerete kurwa kende gyonsi bagokora tiga baigeni Nyasaye baya bakore gasi naende mba kwa moyo chigasi bagokora Nyasaye nacha sese ni gasi amagokabo yeah ambia kabisa bono obusembi bwabo mwena bobo nabugo kiro monto etome kabisa Nyasaye nabagoseni ambia mona ngore SMS birisato ime yomoroberio korunarko Gideon Osuto Essy is an example of bottom up hongera sana
bottom up ye ko ngakiboneka na sengincho na gotebinga truchincho no mwana Gusii no na kinete abantu barore bunango kina nako gende skuru unankobera na barabu inje tindi monto mogeni bottom up yenero kurengana ikia inje korengana na inje bottom up nero ena ibore tu Kenyenya ekeronaika kirasi sana na form 1 tata gasira bono my mother nero nge kumbwatesi no rocherende nainde we were 5 meaning abwato mozigo monene sana aya na baro chibuna nchete university ngakora nkabera na nche na bwate gasi buna barabu no chiga bantu mbaro bottom up siriri Amweri Wasiri from Nyatieko msalimie Senator Essy, najua atafanya kazi vizuri kuichana wapate kazi na baka teana na bottom up is real because nonye Ruto inchina mumanyete irali nago tebya saba saiba tebetenga tigesi akwane nero ya witi tiki charara oya kabizo mwanju mwalimbia mbono business kiyondi ulikuwa kwa umoroberio ngines makoni kwa nga somoroberio andro matunda kwa nga somoroberio na bangi chisemesi tingo nyara go somankore kerebiro bito biaire to ko umoroberio to kene mbono Dismas Okinyi Edwin Machabe mbono asebali mwenzi mwera chinga kicheru chabene kuri umoroberio yo asemambi yaboni kartwarenge na Essy Okenyuri oyino mo senator asensito ya Kenya bono na tena ngwenda ne sabari ngia kera ngwenda na go travel yore to go sabere sabari ngia to merane angi kende morning this TV Fikiang City Boy show iko sawa nikiwa Kisii town ya tena Kisii town aturire tikorwa mambia ya bone mbia mona SMS chino shombiere twagokire na Essy komorasi studio nsaro memukaya watu wamechangamuka sana ase show ya reba tere mbia mono bono tiato semere na Essy ase miaka 5 rebosio na bako bottom up is real even your show, that's why I opted to watch Ndizi TV. That is true. We appreciate for coming mbia mono mwanjumo ria karo watu bwatia karo twarengenezi Okenyuri mo senator kara kwanira mange igoro imiroberio abegete ngakitoko change enseito ya Kenya tabirana mbuya tu embawe group tali individual desu embawe group nenega napako nyale bintu bya sukiri go jibusina wakire mbeba na ikaro wacho randi Steve nero wansumu uzi anasumuroberio yo wensa kekerto kwa na sara nyarangi ntita kira litukero Jumatatu kira lituko lichuma na wakire mbemo kaba mona into kira litukero na watabiru ja kinse 12 go kajiseto katokora tabageni bana twala Essy Okenyuri twaro buriru bime ya Steve nero wansumu uzi eriane Brighton Makoli.